Убаастабыллаах Хабырыыл Хабырыылайабыс, биһиги бүгүн эһиэхэ ыалдьыттыы кэлэн олоробут. Бу чинчийэр бөлөх диэбит курдук, бэйэбит чинчийии ыыта сылдьар дьоннорбут айылҕа уларыйыытыгар. Улуун дьэ дьонтон эргэттэн туоһулаһан бу Хабырыыл Хабырыылайабыс диэн айылҕаны кэтээн көрөр боччумнаах кырдьаҕас баар диэн ити кэлэн дьэ эйигин кытта кэпсэтэргэ бэлэм бэлэмнэнэн кэллибит. Онон дьэ бастакы боппуруоспут дьэ аан дойду барыта билэн олорор, халлаан погода иһир бүтүннүү итийии бара турар, глобальнай итийии диэн нуучалыыта. Ону буоллаҕына дьэ бу Өймөкөөн сиригэр үйэҥ-сааһыҥ тухары олорбут киһи, үйэҥ-сааһыҥ тухары үлэлээн-хамнаан кэлбит киһи, үйэҥ-сааһыҥ тухары дьону-сэргэни кытта алтыһан, дьон-сэргэ иитиитигэр кыттыспыт киһи дьэ санааҕын үллэстэргэр биһи дьэ боппуруос биэрэн киирэн бараары гынныбыт. Аан бастаан дьэ бу кэнники кэмҥэ бу Өймөкөөн айылҕатыгар туох уларыйыылар баран бардылар, дьэ ону биир-биир кэпсээн барарыҥ буоллар дьэ. Оттон айылҕа уларыйыыта мин буотун аҕа сыллатаахтан ыла көрөбүн. Көтөр сүүрэр биһиэхэ урут үөскээбэт кыыллар уже манна үөскүүр буоллулар. Көҕөн эҥин диэн биһиэхэ төрүттэ харахтаан да көрбөт көҕөнү өлөрбүт киһи хааһы өлөрбүт киһи курдук буолар этэ. Онтугар бу билигин аны көҕөн эрэ буолла. Онтон аны түүлээхпит эмиэ киис эҥин диэн биһиэхэ төрүт суох буолар этэ. Урут дэҥҥэ биир эмэ киһи булчуттар киискэ түбэһэн тииҥи ииттибиттэр диир буолаллар этэ. Онтон аны кэлин нуорка кытта кэллэ. Наар дииллэр. Киискэ буола буотун туохталлаха хойунна. Уонна бу туохпут айылҕабы буота итийэн барда ыйа. Ыйа. Лаппа ылыйда. Урукку тымныылар суох буолбуттар. Бу быйыл эрэ арыы тымныйда буола харатык. И то кураан хайын кэнниттэн хаар аҕыйаҕыттан диир курдук. Уонна бу мин урут ити маһы-оту бу тыал уулларар диир саныыр этим. Хайа бу тыа Хаттахпачча манна күүстээх тыал түспүтэ түстэҕэй дии саныыр этим. Барыта билигин да дьон тайы-такалабыт тыал уулларбыт диэн буолар. Ити дьиҥинэн барыта туохтан эбит. Сир бэйэтэ ирэн ол хайалар бэйэлэрэ ирэннэр мастара оҕолдук ууллан хаалаллара. Тоолох ирэн иҥнэриһиргэ турааччылар ууллан иһэллэр. Холобура хайа үрдүгэ хайта уу тохтоон бу уулларара уулу диэх кэтээн көрдөххө дьиҥинэн иһин биир хайа да үрдүгэр иһин биир уу баар. Ол ити силистэригэр тииттэр оттон мастар силистэрин Аллараннан хүүрүгүрүүтэ күүһүрэр, хоҕуруга ниэлэргэ. Ирэн ол мастар ууллаллар эбит дьиҥинэ. Хороҕо ол барытыгар тыал тыйын оннук төөрөбүтэ булатаҕа туох баар хайа маһын биирдэ хотоон барыа этэ. Оннук Ол ээ. кинилэр хүүрээннэринэн бэйэлэрин хиҥнэстэн Уһууллаллар эбит. Уһууллуу элбээтэ диэн. Ээ, уу элбээн буолта ити ол ириэһин буолан оннук ирэн бараллар эбит. Мин бастаан эмиэ тыал уһуулларар дии саныыбыт. Онтон кэтээн көрөн бу ириэһинтэн наар уһууллар эбит. Хайа эниэлэригэр уһууллуу элбээтэ диэ мас ууллуута. Өссө ириэһини күүһүрдээр курдук. Холобура ити хуолга да көрдөххө, умсарыта түһэн турар тарааса. Ити барыта ириэһинтэн ити ол тыал уулларбат ити уоммаһы. Ол дьэ бу тыал уулларба быттэһэл дииллэр дииллэр ириэһинтэн ити барыта туохтара ити хуо кырытыгар илийэннэр ол. Хабырыыл Хабырыылаевич уонна биир да. Туох оттуур сирдэр хайдах буоллулар? Оттуур сирдэри кэнники кэмҥэ оҥостубат да буоллубут. Уонна сорох сир хатар, сорох сир ууга тимирэр. Бу кэнники дьылларга курааннаан эрэ ол иннинэ наар ууга баран бопуотун туох да уоллахайа буолта хас эмэ 8 сыл 6 сыл дуу. Үрүдүүһэ уулар кэлэннэр буотун. Сүөһэ аһын буларга олох ыарахан буолла кэлин. Дьиҥнээх ыарахан. Ким үрөхтаах ким үлэһит киһи ол ыараат. Ол ол биһи дайдыбыт барыта маардайдык туох да тиэхиньикэ хатааһа иллибэт. Ону тугу вот эти бу кыыл көтөр сүүрэр уларыйбыт. Ол оннугар чыычаахтарбыт эҥин урут ханна барбыт да өллүлэр хайаатылар да кэмин итини эбии кыайан баһалбакка иһиллэр. Чыычаах аҕыйаата диигин да. Вообще олох аҕыйаата. Манна ору күөрэгэй ырыата ымыы чыычаахха хаҥата буолла үрэххэ былыр кустуур эрдэххэ киһини туппат буолар. Билигин онно хаҥалы да истибэт. Чыычаах аҕатын да кэһистибэт. Дьикти ама ити эмиэ хаҥаты миниэннэ. Ити ити эмиэ наһаа интириэһинэй. Итини эмиэ кыайан баһаарар бакаалла мэйэм да кэтиибин кэтиибин да хал. Уопсайынан кэтээһининэн дьарыгыраҕын кэнники сылларга. Хоҕото интириэһиргээми Интириэһиргээн. көрө истэллэр быһыылаах. Эп дьэ ол аһара үчүгэй. Онтон бу бөһүөлэк иһигэр бу дьиэлэр бу акылааттара хамсааһына уол иирэн уу хайыта сүүрүүтэ хайдах буолла дьэ? Дьэ бу уу бөһүөлэгэ вообще улахан дааллатта. Туох баар уларытан үрүйэлэрбитин ууларан эҥин ити уонна муосталарбыт да тутуулара куһаҕан. Аһара ити кыараҕас турбалар наар оҥороллор. Былыргы улахан муосталары Үп-харчы тиийбэтиттэн диэбит курдук. Түргэнник оҥоруугу диэх курдук былыр оттон оҥоро-оҥорон холобурун бу дьиэ аҕа ампаарына уу барара ол турбанан быычыка турбут. Олон эҥин бэйэбит кытта олорутан буотта оҥоробут быһылаах. Уонна бу туох угуччалар туох туох уулар хүннүлэр барсы уларытта дьэ. Бэйэтэ көрөн Билигин бу тугары үйэ тугары бөһүөлэк туран дьон эргэ олорон кэлбит сир. Хас да сүүс сыл дьон олорбут сирэ, туох да уларыйыыта суох. Онтугайын билигин буолла буотан бу бары ууга олорор дьон курдук буолан хааллыбыт. Ханна эрэ бу тыа үрдүк сиргэ онно дьиэ эрэ туттубут киһи Ирбэт хамнаабат Уоннааҕы кырдаһыырга, толооһорго туттубут киһи дьиэлэр бары хапнаатылар. Ирбэт тоҥ ириитэ дьэ күүскэ дьайар диэтиҥ оччоҕуна бөһүөлэк иһигэр. Күүскэ дьайар олох. Сөп, уонна Хабырыыл Хабырыылаевич дьэ түмүк тылга туох диэн этэр санаалааххын дуу, кимиэхэ оттон уопсайынан хайдах даалса дьаһанан олоруохпутугар тугу эмиэ Этэр санаалааххын дуу? Наһаа улаханнык баһаарбаппын баһаарбатым оттон улахан үлэни эҥин ыытыахха наада дии саныыбын дуу бу сир оҥоһуутугар. Сокуон саҥа сокуон ылыныыта иҥин наада буолбут курдук көрөбүт барытыгар. Дьэ оннугу оҥороллоро буоллар бэрт буолуо этэ. Холобур, биһи бу чинчийэн көрөн баран бу Өймөкөөн улууһа осуобай статустаах буолара буоллар диэн законопроект бэлэмниир санаалаахпыт. Ону туох дии саныыгыный? Дьэ оннук оннук буоллар бэрт буолуо этэ биһи курдук маннык резкэй усулуобуйа өссө олорор хаха сирин үрдүнэн суох буолуо хотуда. Оҕуруулар оруйуоттары барытын билэттиибин буолан биһи курдук өссө уустук туохха олорор оруйуон аҕыйах. Ото аҕыйах да диэн буотах, уопсайынан бу аан дойдуга киһи олорор сиригэр хаамай тымныы сир диэн ааттанар аан дойдуга оннук киирэн турар. Ону буоллаҕына өссө бу кэлин ити сокуоннар игин ылыныллан үлэҕэ киирэр түбэлтэлэригэр бу Өймөкөөн улууһун осенин аан дойду суолталаах национальнай парк буолуо этэ диэммит биһи холобур хайысха ылаһатыы сылдьабыт. Ону туох дии саныыгытый дьэ? Дьэ ити бу биһи полис школата аатырабыт да туох даҕаны үлэ барбатыттан наһаа халлабыт. Аан дойду барыта көрөр сиригэр хаттары тупсаҕай Тутуу тутуу гостиницалар эҥин оҥорто Суол-иис суолу-ииһи бөһүөлэги даҕаны өрө ас-таҥас тардан хаттары атын омук дьонноругар көстөргө да куһаҕана үрэбэ Россия ааттаах буолан киһи аатыах курдук Хата туората хаатых баарабын. Хаттары бу маннык хаккыраалы олорорбут. Дьэ оннук мин эмиэ инник туоххутугар холбоһобун. Сөп дьэ улахан махтал интервью биэрбиккитигэр. Онон дьэ Гаврил Гаврильевичка махталбытын биллэрэбит. Уонна дьэ үчүгэйдик көрөн-истэн айылҕаны кэтии олор диэн уопсайынан дьоҥҥо-сэргэҕэ туһалаах дьыаланан дьарыгыраҕын диэн эмиэ биһиги билинэбит уонна өссө төгүл махталбытын биллэрэбит. Дьэ аны көрсүөххэ дылы Гаврил Гаврилович махталы кытта.